Къардашлар, бугюн, Аллагь буюрса, шу Рамазан айны ахырынчы къалгъан 10 гюнюню гьакъындан, иншааллагь, ваъзабыз. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны гьадисин де эсгерербиз. Къаст этейик, къардашлар, эринмейли, шу къалгъан ахырынчы 10 гюнлени Пайхаммар алейгьиссалату вассалам кёп макътагъан, эсгерген ва оьзю де амал этип гёрсетген умметге шо гюнлени негьакъ йибермей, кёп Къуран охуп, кёп садагъа этип, уьй агьлюлеге яхшылыкъны, эркинликни гёрсетип, уьй агьлюлени сююндюрюп, къардаш-къурдашны сююндюрюп, сонг да таравигь намазлагъа гелип, ортакъчылыкъ этип, эринмейли, шо гюнлени Аллагьу Таалагъа ибадат этип, Аллагьу Тааланы разилигин алмагъа къаст этип йиберейик, къардашлар. Аллагьу Таала барыбызгъа да тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагьгъа даим арты уьзюлмейген макътавлар болсун, я Аллагь. Бизин шу сыйлы Рамазан айгъа етишдирген, бизге шу сыйлы гюнлени гёрсетген, нече де насиби бар адамдыр гертиден де шу Рамазан айгъа етишип, Рамазан айда Аллагьу Таала айтагъан кюйде Аллагьны разилигин алып шу айны йибереген адам. Ондан насипли адам болмас, къардашлар. Неге тюгюл, шону гертилейдир Тальгьатдан гелген, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны асгьабасы айта, оьзю Абу Давудда бар токъташгъан гьадис. Шулай Йеменден эки адам гелди деп айта, бусурман динни де алып, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны къырыйында турду дей Мединада. Къазават болгъанда, шоланы бириси къазаватда жанын берип, оьлюп гетди дей. Сонг арадан заман гетип, бир йылдан сонг башгъасы да шоланы, шо ёлдашларыны бириси авруп, уьюнде оьлдю деп айта. Шолай арадан заман гетип деп айта, Тальгьат айта, мен шоланы тюшюмде гёрдюм дей. Тюш гёремен дей, женнетни къапусуну алдында къатабыз дей уьчюбюз де. Шолай шонда женнетни къапусу ачылып, бир адам чыгъып айтды дей. Шолай адам, ай, шо авруп оьлген, уьюнде авруп оьлген адам къайдадыр, гир биринчи сен деп, биринчи ону женнетге гийирди дей. Сонг дагъы да эшик ачылды дей, шо адам айтды дей, къазаватда оьлген пеленче адам, гир гьали сен деп, экинчилей ону гийирди дей женнетге. Сонг уьчюнчюлей чыгъып, магъа айтды дей, ола, сени заманынг гелмеген гьали де, сен къайт, сен яша деп айтды дей. Шо заман шо тюшню гёрюп, мен уяндым деп айта Тальгьат. Шо тюшюмню, шо арив тюшюмню сююнюп, асгьабалагъа айтдым деп айта. Бек ажайып этдим дей. Я, оьзю Аллагь учун къазават этип гетген адам экинчи гирди женнетге. Биринчи о уьйде къалгъан адам, авруп оьлген адам биринчи гирди. Я, шону маънасы, шону гьикматы не зат экен деп, шолай ажайып этдим дей. Шо хабар Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламгъа етишген заманда о айтды дей. Дагъы о бир йыл, ондан сонг бир йыл яшамагъанмы да, Рамазан айгъа етишди чи о. Нече минглер булан суждалар этди, намазлар къылды, оразалар тутду. Шолай амаллар этди. Аллагьу Таала огъар дагъы да бир йыл яшав берди. Шо саялыдыр шо биринчи гиргени деп айтды дей Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Ай, Рамазан айгъа етишип, Рамазан айда этген амаллары саялы. Гёресиз, булай алгъанда, тынч затмы, Аллагь учун адам жанын берип гете. Амма ону экинчилей гийирте Аллагьу Таала женнетге, биринчилей гийиртген Рамазан ай, бир йыл артыкъ яшап, Рамазан ай етишген адамны. Токъташгъан гьадис бу. Бу не затны англашдыра? Нечик уллу сыйлыдыр Рамазан ай, къардашлар. О саялы юрегибиз ачыта, къырда къардашларыбызны, бусурман адамланы гёрген заманда шо Рамазан айгъа эдеп этмейген, сигарет булан юрюй, яда аш ашай, адамлар гёрюнеген ерде шолай эдепсиз сёйлей, эрши ишлер юрюте, шо Рамазан ай шону юрегине гелмеген. Адамны нече де къарсалатагъан, юрегин ачытдырагъан затлардыр. Аллагьу Таала оланы да тюз ёлгъа бакъдырсын, я Аллагь. Эдеп этме герек Рамазан айгъа. Насиплилерден болмагъа къаст этме герек. Аллагьгъа даим макътавлар болсун, бизин бусурман этген, бусурман ата-анадан тувдургъан, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны умметинден этген ва бизин савлукъ, саламатлыкъ булан шу сыйлы Рамазан айгъа етишдирген. Аллагьны разилигин алып, Аллагьу Тааланы женнетлеринде Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам булан бирче, шагьитлер булан, валилер булан, уллу алимлер булан бирче болма Аллагьу Таала бизге барыбызгъа да насип этсин, Аллагь. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه هو الجواد الكريم وسميع الدعاء.